Адыгэм я гъащӏэм я önemлу яӏар, ягъэлъапӏэу яӏар я тӏысыпӏэр, я щысыпӏэр, я псэлъапӏэр сыт хуэдэу хъунуми, ахэри тха хуэдэу яӏащ. Мытхами, тха хуэдэу псоми ящӏащ. Укъыздэтэджыжын утӏысынукъым. Укъыздэтэджыжыным утӏысыныр емыкӏущ. Укъыздэтэджыжыныр дауэрэ узэрытӏысыр уэр нэхърэ нэхъыжь щыӏэмэ, нэхъ хамэ щыӏэмэ. Ахэр зыдэтӏысынур уэ уи щхьэраси, уэ ухэгъэреймэ, ублагъэмэ, унэхъыщӏэмэ, уэ уи тӏысыпӏэр нэхъ икӏэкӏэс. Абыи ухуэсакъын хуейс. Мыхэри ди хабзэм къемыкӏухэм щыщщ. Хабзэм къекӏуу пщӏэмэ къекӏущ, къемыкӏури узыдэтӏысынур умыщӏэу. Сэ седжаси, сэ ахъшэ сиӏэси, сэ Истамбул сыкъикӏати, Налчик сыщыӏати жыпӏэу занщӏэу удыхьэрэ жьантӏэмкӏэ утӏысмэ, мыхэр, мыхэри хабзэм къемыкӏум щыщщ. Тхьэм зэрылъэпкъыу ди хабзэм дрипсэуну насып тхуищӏ. Ди хабзэр мытхами, тхам хуэдэу, тхакӏэ хабзэ зиӏэхэм хуэдэу куэду хабзэ лъапӏэс. А хабзэм и ӏыхьэкӏэс нобэ дыкъызэрызэтенари, Тхьэм жиӏэм ди щӏэблэхэми ядгъащӏэурэ, мыр хабзэц, мыр хабзэӏым жытӏэурэ ядгъэщӏэныр насып тхуищӏ жызоӏэ. Фи махуэ фӏыуэ.